tabata biba den eksterior. Hendenan konosí ta muri bon sa mes ku nan tabata malu. Te pa a bai asina leu. Último biaha ku m'a mira Jean i su señora tabata komo kuater aña pasá. Momento mi tata un ratico asina na Kòrsou i m'a top'é pues den McDonald's. Manera boso sa, gran amante di tur loke ta delisia. Tanta yere mi tata prepará un bunita video di Jean, tempu e tabata den su añanan tòp trahando na Zeewinkel en Zonen den Penstraat, aya pabou di Hotel Avila. Un momentu ku señor Robert Willems a regal'é un tremendo oloshi Rolex relashoná ku su bintisinku aña den servisio dje empresa. Ata mi ta yega kas ayera nochi lat, topa un mail di Alan Maduro kaminda e ta informá mi ku Jean a bai sosegá. Wow! Esei sí ta un koinsidensia poko makabro, pasobra mi ta sa mes ku e tabata na hospital. Jean aki, manera hopi di boso sa, tabata un hòmber di bon kurason, semper alegre ekspresando su kosnan prèt. Antes ayá hopi di nos tabata frega su pasenshi, speshalmente temporada di Pasku ku fin aña. Wak si nos por haña un pinchi dje etiketa blanku konosí ayá. Tambe mi ta kòrda ku Jean aki tabata masha gran amigu di Reinaldo Santiago i defuntu Erwin Martinez di Radio Caribe, tempu e emisora ei tabata den Nieuwestraat pariba di Teatro Roxy. E tempunan ei Radio Caribe tatin un programa di tres or pa seis or ku yama Obsequio Musical i Jean van der Dij su nomber tabata zona delastro un dia den e programa ei. Amigunan ban rekordá e bon hòmber aki durante su bon añanan. Jean, mi ta kontentu di awe huntu ku bo di kumpli bintisinku aña aki pasobra bo mes sa ta fe kuminsamentu nos ta huntu i mi ta kontentu ku awe komo e direktor di mas bieu mi por bisa di entrega bo awe un Apreciacion di nos compania pa bo cu mi ta spera cu e ta keda na bo agrado y cu bo por keda cune den un recordamento semper di nos compania. Wow, ta bonita, un bonito regalo. Keda duna bo masha masha pabien pa bo 25 aña na Winkel en Zonen. I mi ta desea bo hopi aña mas. I akinan mi tin algu ku mi ta duna bo di mi personalmente pa e apresio ku mi tin pa bo i ku mi semper ta tin pa bo. Oh, tin kos bunita, un nice un. Lex, tin kos bunita, un ma aprecia no. Oro, oro. Bunita un. Thank you. Ya, si, danki. Alex, mi mes keda yama masha danki tambe pa tur e regalonan ku mai ku den Winkelzone. Mi ta sumamente kontentu di a selebrá mi bintisinku aña di eksistensia na Sewa Winkelzone NV, kual ta un firma respetá, un firma ku mi ta apresiá masha tantu, pasobra mi a gana hopi plaka. Mi ta no a gaña, mi ta stima e firma aki masha tantu, pasobra frankamente bisa mi a traha duru pero mi a gana hopi sèn. Masha masha danki otro un biaha. Ya, nos bon. Ok. Ya. Joe, salud. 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 Perfecto. Mi mas sentido pésame na Jean su señora y tur su famianan yega. Jean, sosega na paz.